жігері жанып, намысын оятқан жауыршілік заман. Ант етем. Ант етем. Ант етем. Достық. Ерлік. Бұл майданда қазақтың тағдыры шешіледі. Жеңілсек сорымыз, жеңсек бағымыз. Махаббат. Сартай, осы бір күн намазы мен үшін мәңгілікке татиды. Бауырларым менің, ақтық майданға түсеміз. Көрс алмай қалса, бақыл болайық. Аттанды қалаш! Аллах! Жау жағадан алғанда, жай жатпаған жау жүрек қазақ батырлары. Жау жүрек мың бала. Хабар арнасында.